Senina ras turang si kelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, i bas paksa genduari, cubaken kami bagiken man banta kerna bahan perpulungen jabu-jabuta i bas tanggal 7 seh ku bas tanggal 13 Februari tahun 2021. Si jadi bahan pengogenta ibuat i bas Kitab Masmur, bindu 8 ayat 4 seh ku bas ayat 9, bagenda kata Dibata. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenndu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca. Engkai maka ipekena-kenandu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja. Merentah kerina tinepaNdu, kerina itandu ku tapak-tapak naheNdu. Biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. Kekelengen kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, adi ercakap kita kerna Kitab Masmur bindu 8 enda. Kitab Masmur bindu 8 enda kepeken merupaken salah sada nde i ja Daud ikatakenna je ntah pe itudina i bas Masmur bindu 8 enda tentang kemulian Dibata. Kemulian Dibata enda teridah i belang-belang doni, bahkan kemulian Dibata enda seh ku bas Surga. E maka, erkiteken kemulian Dibata enda pe teridah seh ku bas Surga, kerina si bas Surga pe ikut rende muji Dibata. Bage pe ras kerina danak-danak, baik si gara-gara denga pe ikut ia rende guna muji Dibata. I bas perikopta enda pe, i bas Masmur 8 ituriken Daud kerna uga kin situhuna kiniganjangen ras perbahanen Dibata nandangi kerina manusia, bage pe ras kerina tinepaNa. Kepeken, i bas kinirajan Dibata, kinirajan Dibata enda merupaken kinirajan si ntegu la terundu. Bahkan kerina imbang-imbang Dibata si berusaha atena ngelawan Dibata e, isompel Dibata me babahna. Pemasmur pe i bas bahanta sendah ngejapken kerna uga kin kemahakuasaan Dibata, e maka ituriken Daud ketika ia nurikenca kerna bahan enda, khususna i bas ayat 4, enda kubayangken maka ikatakenna bulan bintang enda kepeken itamaken Tuhan tepat bas inganna. Berarti paksa e kutare ku langit itatap Daud kepeken pada masa kondisi berngi. Jadi i bas berngi e kepeken kutare ku langit itatap Daud enda idahna kepeken bulan ras bintang e itempatken Dibata tepat bas inganna. Iakui Daud maka enda erkiteken karya Dibata si luar biasa. Luar biasa erkiteken Tuhan menempatkan segala sesuatu si itepana sekel mehulina, pas bas inganna. E maka i bas Dibata kepeken nepa tah pe namaken bulan bintang enda, kepeken Daud nungkun ia bas pusuhna ntah pe nungkun ia man Dibata i bas ayat si pelimaken, isungkunna i je, kai kin situhuna manusia e i adap-adapen Dibata? Ertina, Daud enda nungkun ia, ise nge situhuna manusia enda, maka banci manusia enda pe ipekena-kena Dibata, inget Dibata ia. Ise nge situhuna manusia, maka bage kal keleng atena Dibata nandangi manusia. Engkai maka Daud nungkun enda man Tuhan? Erkiteken igejapken Daud maka kepeken kita manusia enda, enda ciptaan Tuhan si itepa iban Dibata kita i bas abu taneh nari. I bas abu taneh nari ibereken Tuhan man banta gelah banci kita nggeluh bas doni enda erkesah si bas abu taneh e, iberekenNa napas kehidupen. E maka sebuah pengakuan si ikataken Daud man banta i bas ayat 6, bahwa manusia si itepa Dibata enda posisina teruhen asangken Dibata. I bas manusia si teruhen asangken Dibata enda, erkiteken kita manusia enda ieteh Daud dari mana asalnya, tetapi Tuhan luar biasa kepeken i bas nepa manusia, itepana manusia enda sentudu ras tempasna. Enda merupakan salah sada hal yang Tuhan berikan kepada manusia. Itepana manusia enda menam-menam seri ras ia. I bas manusia si menam-menam seri ras Dibata enda, ibereken Tuhan kepeken man manusia enda kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNa kita jadi raja. E maka sebagai raja, manusia enda arah kemulian kehamaten si ibere Tuhan man banta, lit kepeken tugasta. Tugasta sebagai raja si enggo ibereken Tuhan enda, e me harus ngasup kepeken kita enda njagai, harus ngasup kita merentah doni enda alu bijaksana, alu erkemalangen man Dibata, alu pentar guna ngaturken kerina si enggo ibere Dibata man banta. Manusia jadi raja kepeken enda arah kita jadi raja, arah kemulian kehamaten e kepeken kerina tinepa Dibata enda iban Dibata i bas teruh nahe manusia. Merentah kita nandangi kerina tinepa Dibata. Jadi i bas kata merentah e, kepeken i bas kita merentah, isuruh Dibata kita enda merentah guna mabai kedamen kejuah-juahen nandangi tinepa Dibata. Baik man rubia-rubia, baik man biri-biri, man lembu-lembu kerina, man perik-perik, bage pe kerina nerung si nggeluh i lawit enda. Kepeken kita harus menjadi pembawa damai sejahtera, maba kejuah-juahen nandangi kerina tinepa Dibata si deban e. Erkiteken kepeken kita manusia enda memiliki hubungan sada ras si debanna ras tinepa Dibata si debanna. Manusia ras tinepa Dibata si debanna itepa Dibata rupanya memiliki sifat saling ketergantungan, saling membutuhkan satu dengan yang lain. Amin pe kita enda ikataken maka kita adalah raja guna merentah, tapi kita membutuhkan tinepa Dibata si deban. E maka i bas kita ibereken Tuhan kemulian ras kehamaten e, mari sijagai gelah ula sempat kita ngancurken, ncedai, gelah ula kita jadi bisa nandangi tinepa Dibata si deban. Sijagai kerna habitatna, sijagai kerna bagaimana perkembangbiaken kerina habitat Tuhan. Ula kita terjeng ngancurken, terjeng make ngenca. Sebab kita saling membutuhkan satu dengan yang lain. E maka i bas kita saling membutuhken e, marilah sijaga keseimbangen habitat Tuhan enda. Habitat tinepa si deban ula sempat hancur. Ula kari erkiteken kerangapenta, erkiteken sura-sura dagingta enda, em erbahanca kemulian ras kehamaten si ibereken Tuhan ndai sicedai erkiteken sura-sura dagingta. Tuhan memang sudah memberikan sura-sura man banta gelah ngasup kita enda ngelola kerina si ibereken Tuhan man banta. Ula sipake kerina e guna erbahanca geluhta saja ngenca ndatken kiniulin, tapi pakekenlah gelah banci kerina tinepa Dibata pe ndatken kiniulin. Jadiken ia jadi temanta. Senina ras turang si kelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, erkiteken kita isuruh guna njagai kerina tinepa Dibata, guna engkelengisa, gelah ula ia sempat punah, enda tandana ijadiken Tuhan kita manusia enda jadi rekan sekerja Tuhan. Adi kita jadi rekan sekerja Tuhan, haruslah kita maba kiniulin ku tengah-tengah tinepa Dibata si deban. Sebab Tuhan pun hadir ke dunia enda guna ncidahken keleng ateNa. E maka sikelengilah kerina tinepa Dibata e. Ula sipake enda hanya untuk kepentingan diri kita sendiri. Jadi marilah kerina kita enda, nggeluhlah kita enda tuhu-tuhu nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Jadilah kita rekan kerja Tuhan guna mpesikap dunia enda. Ula kita jadi manusia yang hanya memikirkan kepentingan diri kita sendiri, tapi sijagailah kemulian ras kehamaten si ibereken Tuhan man banta. Kerina si lakoken kita e guna kemulian Tuhan. Guna kemulian Tuhan, labo guna kemulian manusia. Adi sigejapken e guna kemulian Tuhan, erdahinlah kita sebagai manusia si bertanggung jawab. Pakeken kerina pemere si ibereken Tuhan man banta, gelah banci kegeluhen doni enda ertambah-tambah ulina erkiteken kita jadi rekan sekerja Tuhan. Enda ngenca banci sibagiken kami i bas wari sendah kerna bahan perpulungen jabu-jabuta. Jadilah kita enda jadi manusia si ngasup njagai kehamaten ras kemulian si enggo ibereken Tuhan man banta. Amin.